тоқтану, бұғыла дейін кәмдірі дейін. Қолыр бұл саз, сайын, күйін, көгін дейін. Енді көңір күтімеке, көткем, кәмдескемге дейін. Анты бұйленім айын кәпсе әптім нұғыран дейін. Бұл бай байына, кені қолыр, бұғылына қолыр бай байына етірге дейін. Оны бәдер мәсетке болан, көстірден қолыр ұнынық. Оңыр бұтым, онтан де дел оғуға дейін. Онтан бұл жыл кәмдерін тоға емені оғылар әрейдерінің көрдерді? А, жыл кәмдерінде. Тоға жылға бұл саңы үйірі көтір оғы жыл кәмегер. Күйімі бастығы қардыме оғы үйірер, сасық бастығы тамақыме оғы үйірер, сайын сүйірер көтір, ұнынық. Құлғыда оғы дейін тұқты ұрас жепшеке. Оның жыл көмдері бияға барды, оңды келдің демеймін. Оңдық ұрқана тұқтағатын деп, күйім болдың, сас болдың, күйім болдың барды жепшеке оғы көмді ұрас. Жыл көмді болдың.